Hea kuulaja! Selles videos tutvustame mõningaid Töötukassa teenuseid, mille teadmisest võib sul kasu olla. Alustuseks räägin, mis on tööandjate teavitamise ja nõustamise teenus. Kui lähed tööle või juba töötad, siis mõnikord võib juhtuda, et inimesed ei oska kuidagi sinuga suhelda või tunnevad end kuidagi ebakindlal. See on täiesti tavaline, kui nad pole varem sellise tervisipiiranguga, inimesega, näiteks kurdiga, kokku puutunud ning nad lihtsalt ei oska ega tea suhelda. Mõnikord see laheneb aja jooksul, ise ning mõned kolleegid õpivad suisa viipekeele ära. Mõnikord aga ei lahene. Meie tööandjate teavitamise ja nõustamise teenus tulebki siin appi, et nõustada sinu kolleege ja ülemust. Need on toredad kohtumised ja annavad palju uusi teadmisi juurde, kuidas sinuga suhelda või kuidas arvestada erinevate murede ja vajadustega. Meie saame rääkida, mis on kurtus ja kuidas see tekib. See vähendab sinu kolleegide hirmu ja ärevust suhtlemise ees ning saame ka õpetada lihtsamaid viipeid. Niimoodi tunnevad nii sinu kolleegid kui ka sina end hoituna ning edaspidi võib läbi saamine olla sujuvam. Me nõustame tööandjaid ka teistel teemadel, näiteks erinevad haigused, vaimne tervis või hoopiski, kuidas ennast tervena hoida. Kuidas meie koolitusi saada? Ütle ülemusele, et Töötukassas on olemas tööandjate nõustajad, kes hea meelega tulevad tervise murede teemal toetama. Anna ülemusele edasi meie kontaktid, et ta meiega ühendust võtaks ja nõustamise kohta uuriks. Loodetavasti oled sa juba käinud töövõime hindamisel. Esialgu tuleb sul sellest soovist perearstile märku anda ning ta suunab vajadusel vastava arsti juurde. Peale seda saad sa minna Töötukassa kontorisse või kodulehele ja panna endale aeg juhtumikorraldaja juurde. Koos juhtumikorraldajaga saad täita töövõime hindamise taotluse. Vähenenud või puuduva töövõime korral on sul ja ka sinu tööandjal võimalik Töötukassas toetavaid teenuseid saada. Näiteks sotsiaalmaksusoodustus on üks hea toetusvõimalus tööandjale.